Bon dia, awe 23 di november 2023, Vibe 103.5 FM ku Flash News di 10 or di mainta ku segmento di ekonomia presentá pa Fast Delivery Air Freight. Fast ta importá i eksportá tur tipo di karga seku òf friu for di Merka, Colombia, Panama, China, Venezuela i Hulanda. Entre otro, ta inkluí tur proseso di dokumento i aduana pa por yega te na bo ofisina òf kas. Yama awo na 588 0640 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. ATIA su annual corporate event titulá The Future is Now tabata eksitoso. A tene un charla kaminda a diskutí temanan ku tin di haber ku teknologia nobo ku ta impaktá nos komunidat. Kiko ta e retonan ku mester tene kuenta kuné? Tabata tin diskushonnan sano pa asina konosé materia di teknologia un poko mas di serka i kiko ta e diferensia ku lo bai hasi na mundu. Cheito Cruz tabata un di e penalistanan ku ta kere ku trabounan na mundu lo bai kambia. Nos a tin un tremendo diskushon awenochi, e tres panelistanan, i naturalmente mi ta kere esei ta e fear ku hopi hende tin si AI en bèrdat ta bai replace hende. I mi ta kere nos tur a yega na e mesun konklushon ku maske ku AI ta un tremendo tool ku ainda nos tin ku bai siña hopi di djele pasobra bo tin diferente manera kon AI ta bai wòrdu implementá, bo tin diferente maneranan kon e por wòrdu usá den e diferente tipo di trabou, pero na final di dia e aspekto humano nos no ta kere ke ta bai wòrdu remplasá, sigur no di un dia pa otro. Si nos wak e diferente eksperensia nos tin kaba ku AI usando e pa ya kuminsando for di automation i awor un tiki mas straightforward e robotic technology ku e kapasidat humano i eksperensia humano no ta zomaar un machine òf un algorithm por bai kambi'é. Dus den nos ervaring ainda no. Lokual ku nos ta kere si ta ku bo ta bai e tipo di trabounan ta bai kambia. Mi nòmber ta Farbo Kout i esaki ta Vibe 103.5 FM Flash News ku segmento di ekonomia presentá pa Fast Delivery Air Freight.